Бацыд Дзӕуджыхъӕуы аэропортӕй рейсытӕ ӕххӕст кӕныны сӕрдыгон фӕтк. Уымӕ гӕсгӕ кусын райдыдтой 31 мартъийӕ. Ӕмгъуыд ахӕсдзӕн 26 октябрьмӕ. Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министрадӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй рейсытыл бафтдзӕн. Уӕдӕ сӕ ӕххӕст цы авиакомпанитӕ кӕндзысты, уыдон дӕр фӕфылдӕр уыдзысты. Зӕгъӕм, ныронг нӕм чи кусы, уыдонӕй уӕлдай ма Дзӕуджыхъӕуӕй тӕхын райдайдзысты Норд-Авиа ӕмӕ Red Wings. Уыимӕ Норд-Авиайы бар бакӕндзысты Мӕскуымӕ рейсытӕ. Red Wings-ы хӕдтӕхӕг та-иу абалц кӕндзӕн Дзӕуджыхъӕуӕй туркаг Анталиямӕ. Раздӕр ма куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуӕй майы райдиан рейсытӕ райдайдзысты Ростовмӕ. Уыдзысты авиакомпани Азимут-ы бар. Авиакомпани ЮТР та ма Мӕскуыйӕ хъауджыдӕр Дзӕуджыхъӕуӕй тӕхын райдайдзӕн Сочимӕ. Уӕдӕ Санкт-Петербургмӕ рейсытӕ дӕр раздӕрау ӕххӕстгонд цӕудзысты авиакомпани Победа-йы фӕрцы.